gördün mü? Bütün. Yavrusunun izi. Bir de şurası değil mi? Evet. Bunlar ilgili değil. Senin işinin bunlarla alakası yok değil mi? Yok, hayır yok. Sadece hobi olarak. Pillerimiz tam değil mi? Pillerimiz tam. Kaydımıza bunu alıyoruz. Ve 4, 3, 2, 1. Evet. Bekle. Zaten gördün, hemen yandı. Bunu ilk önce tutuşmasını sağlayacağız. Kokusu da güzeldir ha. Kekçim, selamünaleyküm. Yapıyor. Sen de kayıtladın. Ayrı. Tabii canım. Çalışır bana, şunun altını besleyelim dayı. Şöyle çalışır bana, tamam mı? Altını besleyelim.
Oradan böyle hop attı gitti. Bunlar eşlemişler. Nasıl sıkışınca bırakmışlar.
Geliyor be. Elindeki de pompalı gibi duruyor. Bak. Abi şunu alsana zaten önüne gidiyorum. Abi bunları atmıyorum Osman yok. Lan gidiyorsun lan. Sen al bak sen al. Bayağı
Ama saat 6 oldu ha. Abi gel yukarıdan çıkar. Yukarıdan gel. Osman grup mu oluyor? Gel. Abi yukarıdan çıkar. Gel. Abi Recep'in olduğu yere geçiyor.
ha dur.
atlayacağım. Buradan buraya atlayacağım. Şimdi buraya gideceğim. Gerçekten güzel. Oh. Düştü düştü, sabrın yok. Kaybedeceğiz mi şunu? Al şunu.